Qu'est-ce qu'un mouvement réflexe? C'est quelque chose qu'on ne maîtrise pas, un automatisme du corps comme les éternuements, la salivation. Et justement, cette semaine, on vous parle de la toux sèche. La toux sèche permet d'expulser des substances indésirables logées dans nos voies respiratoires. C'est lorsque cette substance intruse va bloquer le flux d'air que le cerveau va envoyer un signal pour fermer la glotte. En fermant la glotte, il va y avoir une augmentation de pression dans le thorax, ce qui entraîne une expiration brutale de l'air assez bruyante. C'est ce qu'on appelle la toux. Et si la toux est un mouvement réflexe, c'est justement parce que l'on ne peut pas s'empêcher de tousser. C'est impossible, je vous dis. Mais si on parle de toux sèche, c'est justement parce qu'elle est différente de la toux grasse. Dans le cas de la toux grasse, on surproduit du mucus que l'on appelle aussi la glaire. Son objectif ici est de désencombrer les bronches. Ce n'est pas une simple inflammation de la trachée comme dans le cas de la toux sèche. Une toux sèche survient pendant ou après une infection virale ou bactérienne comme le rhume ou la sinusite. On peut aussi tousser après avoir été en contact avec des substances irritantes comme le tabac par exemple. Bref, les causes de la toux sèche sont diverses et variées, mais sont toutes dépendantes d'un élément commun. L'arrivée d'une substance intruse. On se retrouve alors dans un cercle vicieux. On tousse, donc la gorge est irritée, et la gorge irritée nous fait tousser. C'est là que les huiles essentielles entrent en jeu. Grâce à leurs propriétés antispasmodiques, expectorantes et anti-inflammatoires, vous n'allez plus déranger votre voisin. Vous allez voir, on va tout vous expliquer. Prenez un flacon vide de 10 ml et ajoutez 45 gouttes de cyprès de Provence, 30 gouttes d'estragon, 15 gouttes de lavande fine, 30 gouttes d'eucalyptus citronné, 120 gouttes d'huile de nigel. Pour l'utiliser, appliquez 3 gouttes du mélange sur le thorax et 3 gouttes sur le haut du dos. Répétez cette application 4 fois par jour, pendant 5 jours, ni plus ni moins. Pour surmonter ce problème, la première huile essentielle que l'on a intégrée dans cette synergie, c'est le cyprès de Provence. C'est LA référence pour tous les petits problèmes de gorge, notamment du fait de son action expectorante. Et ce sont les carbures monoterpéniques et plus particulièrement l'alpha-pinène qui sont au cœur de cette action. Plus précisément, l'alpha-pinène, présent entre 40 à 65%, va stimuler la production de mucus. Attendez, temps mort! Qu'est-ce que le mucus vient faire là-dedans? Le mucus est une substance composée majoritairement d'eau et d'un peu de mucine, une protéine qui va le rendre visqueux. Son rôle est de lubrifier et de créer une barrière anti-infectieuse, que ce soit au niveau des poumons ou du système digestif par exemple. Un manque de mucus dans la gorge va donc créer des irritations et la toux. En plus de cette propriété, cette huile essentielle va avoir une action anti-inflammatoire et spasmolytique, grâce notamment aux esters monoterpéniques et à l'alpha-pinène. Ces propriétés vont être renforcées par l'action des autres huiles de cette synergie. C'est bien connu, l'union fait la force. On en a parlé, la toux est un phénomène réflexe qui survient lorsque certains récepteurs sensitifs sont activés. L'entrée des substances intruses, vous vous rappelez? Une fois activés, ces récepteurs vont envoyer des informations au système nerveux central, qui nous dit, et même nous impose, de tousser. C'est pour cela qu'il est quasi impossible de s'empêcher de tousser, comme pour les éternuements. Et oui, je vous mets au défi d'empêcher un éternuement, se boucher le nez ne compte pas. Et pour intercepter le message de la toux destiné à notre cerveau, on a l'huile essentielle d'estragon. Sa principale propriété, c'est d'être antispasmodique. Il va donc agir contre les contractions des muscles responsables de la toux. C'est le méthylchavicol, présent entre 65 et 86%, qui va empêcher la transmission du message nerveux. Cette molécule va agir à deux niveaux. Au niveau neurotrope, c'est-à-dire entre un neurone et une cellule, et au niveau musculotrope, entre deux cellules. Par cette double action, impossible que le message arrive à bon port, et donc le muscle ne se contracte pas. Une gorge sèche est souvent synonyme d'une gorge irritée. On le ressent surtout quand on tousse.
ça brûle et ça pique. L'eucalyptus citronné va apporter ici une propriété bien utile, son action anti-inflammatoire. Il contient jusqu'à 82% de citronellal. Cette molécule a la capacité d'inhiber les enzymes qui interviennent dans la chaîne de réaction conduisant à l'inflammation, cette fameuse réponse immunitaire de notre corps. Grâce à l'eucalyptus citronné, les sensations d'irritation sont largement calmées et la gorge est soulagée. Même si les huiles essentielles présentées auparavant vont agir contre les douleurs en luttant directement contre les causes de la toux, il nous fallait bien une huile essentielle antalgique. Ni une ni deux, voici la lavande fine. Dans sa riche composition, on retrouve notamment deux molécules, le linalol et l'acétate de linalyle, qui rentrent en compétition avec le message nerveux de la douleur, et qui du coup inhibent cette sensation. La lavande fine va donc soutenir toutes les autres huiles essentielles pour que la toux sèche ne soit plus un fardeau. Et enfin la nigelle. Pour faciliter l'application du mélange, rien de tel qu'une huile végétale. L'huile de nigelle est parfaitement adaptée pour deux raisons. Elle est d'abord immunostimulante, elle va lutter contre les micro-organismes qui peuvent être responsables de la toux. En plus, elle va soutenir les huiles essentielles pour lutter contre l'inflammation de la gorge. Et voilà! Cette synergie est réservée aux adultes et enfants de plus de 6 ans. Pour les femmes enceintes et allaitantes et les enfants de moins de 6 ans, vous retrouverez sur notre site d'autres synergies plus douces et adaptées. Ce mélange est contre-indiqué en cas d'antécédent de cancer hormonodépendant, de fibrome ou de mastose. Et n'oubliez pas de réaliser le test allergique au creux du coude avant toute utilisation. Vous trouverez toutes les autres informations sur nos huiles directement sur le site internet de la Compagnie d'Essence. Et voilà, vous êtes maintenant incollable sur la toux et les effets des huiles essentielles sur ce vilain mouvement réflexe. Vous pouvez désormais vous empêcher de tousser, mais surtout, ne vous retenez pas de liker et de partager cette vidéo si elle vous a plu. N'hésitez pas aussi à nous proposer des idées pour les prochaines vidéos. Et n'oubliez pas de vous abonner pour ne rien louper de nos prochains tutos. À la prochaine!